Оьрсийчохь уьн дуьхьало ечу оперативан штабо бахарехь, Къилбаседа Кавказехь коронавирусах велла ялх стаг. Хьакхаделла дийнахь-буса и ун кхин а 542 стагах. Белларш бу Дагестанера кхо вахархо, Краснодар-махкара, ГӀебарта-Балкхаройчуьра, Ставрополь-махкара цхьацца. Юьхьанца дуьйна велла Къилбаседа Кавказехь коронавирусах 635 стаг. Уггаре дукха бахархой цомгуш хилла уьнах дийнахь-буса Кхарачой-Черкесийчохь, 99. Нохчийчохь официало бахарехь цомгуш хилла уьнах кхин а 15 вахархо. Юьхьанца дуьйна цомгуш хилларг ву 1000 ах эзарне ца кхоччуш. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана хаам бина, коронавирус пандеми бахьана долуш тоьхна дозанаш карарчу беттан 20-гӀачу дийнера схьа дуьйна 3-гӀачу муьре а девлла, малдан долор ду аьлла. Регионерчу хьола тӀехь терго ю латтош, цкъачунна цхьана кепара ю ситуаци. Карарчу беттан 20-гӀа де чекхдаьллачул тӀаьхьа рогӀерчу этапе довла гӀуртур ду вай, аьлла хаам бина Кадыровс шен твиттерехь. Францерчу Дижон гӀалин юккъехь нохчех вовшахкхеттачу тобано йохийна Марокко, Алжир мехкашкара схьабевллачу нехан долара кальян-бар, аьлла информаци яьржина хаамийн гӀирсаша. Леташ а, девне бевлларш дӀасабохучу полицина дуьхьал лаьтташ а лазийна иттех стаг. Хьостанаша дийцарехь, дов долийна нохчаша шайн цхьана беран гӀалахь наркотикаш юхкучу Ӏаьрбаша йиттина аьлла. Дижонерчу прокуроро хилларг талла декхаре йина меттигера юкъарчу кхерамзаллин департамент а, кхелан полици а, боху Регнум агенталло. Дижон гӀалин юккъехь йолчу Black Pearl цӀе йолчу кальян-барна тӀелетта шоьтан сарахь 100 герга нохчо, карахь бейсбол гӀажмаш, аьчка чкъураш, уьрсаш а долуш, боху прессо. Социал машанашкахь Францерчу нохчаша тоьшалла дарехь, 16 шо долчу нохчийн кхиазхочун меттигерчу Ӏаьрбаша йиттинчул тӀаьхьа иккхина дов. Полицино бӀаьргех хи доккху газ етташ, дӀасабаьхна летарш. Лазийнарг иттех ву аьлла Дижон гӀалин прокуроран гӀовса.